na siya. Ha? Andyan ba si Batang Daldal? Si kulit-kulit Lexi. Oh, si kulit Lexi. Oh, tawag mo. Mima! Mima! Tawag na ni Lexi si Mima ah. Oh. Daldal ka na. Ha? Busog na naman ang Lexi. Ay, hindi naman yan. Batang yan. Ha? Sigaw-sigaw ka na naman. Ha? Sigaw-sigaw na naman si Alexing bata. Ha? Oh. What is your name? Oh, what's your name daw, Lexi? My name is Raymond Alexi Lascano. Lascano. Oh. Andiyan ba si Lexing Daldal? Ako lang. Kuya lang daw, Lascano. Hindi naman, no? Ako lang lasa. Huwag ka malikot. Si Kuya Kulit. Sinong pogi? Ha? Si Alexing pogi lang. Ha? Twinkle, twinkle na nga. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Sinong daldal na bata? Ha? Si Alexi ba? Daldal? Bata! Batang kulit! Oh, ingay-ingay ka ah. Papabuhat na naman. Ha? Papabuhat na naman. Ba?